and it's 39 television along ihum elto a ring tang rak kachingkoy. Chokuile English LP School Headmaster upon CYMI Pupen Karchopon. Tijok langso sarte ingti LP School along to rat atumpan akejoy pen sangkeron pon. Pai ni pa engkora ke Tom Arni. Lakha engkora hini suru pater emis consensi parlupon. The legends it's the war pi ang den along. Jorhat anar pen kewang bom ihum L2 registration number S04 G9758. Kepapra pik ajok hidianat pasuichok. Birta kirib dunlong atengke Jorhat anar pen kewang bom kepat prap pik ajok. Munid ang bang men ang nuka chhat pik ajok. Laso munid aphan kepat jok ji puamat si hidianat pasuichok lobusi birta rib dunlang. Atung arai kitu arat atum teknolong si hemkong long kete war abang puapan. Bali batar MPHC along an sikelang pan ponlo. Bonstami kachingkoy ahir kang tangrak ajok. Hemkong long kete war abang puapan stami penang an ahu reng sunang lo. Lasi puthot bogojan CSC along an sikelang apan pon tudedlo. Non amar ki giti jang abirta abelang. Sangti hidi pen projente rang Karbi Longri Abirta. Lakha engkora pon nilip MSc consensi parlupon angkang Chukila English LP School ahem kepang thirjir thekmon longsi. Pai ni pa engkora hini arni. Chingrum Youth Associations amaipu jirson tok bila pen aria sang huwa tumen telangsi. Chukila English LP School Headmaster para meswar Najari pan Karbi poho pen karchodam. Nilip CYA mati Chingrum Youth Association na hinpen dak Chukyohla English LP School along nitum alang nitum school kachasa phapen nitum theglong si nitum dakwang pen Karbi mapla pen nitum principal apan masap suet sami nitum archopon lo pipot ma plongte nitum chini la pen nitum theglong dai school chunding alok don sami chasapha penon alok don sami alang li principal bang amethang chitur plutsi alang lida kam chiklem nitum thegnun long adap sami aningan sam sami Anarlo sami alang li arthegi sipo kachar ko lapen lada school compound sami no pakisi lason kepan lason theglong pen sintum ning samo alang li kachipan lapuson si pangthir pik lada lapen orker biang long pen cha 5 time nian alang di petai pho an alang award long dun lada alang so
Chukehola English LP School alam tu mata potai phone award long duno lapena joksi ni tum samining sampik lapena joksi ni tum aplaka kat sami alang ni principal phan arbak lo an hello karo nili pili che hok perfect lo atege CY8 pen alalitum nilitum school pumri pen si ladak ke sapha theglong pen nilipan aman asonsi maplar karbi apopo pen nilipan aman pilo choro perfect lo ahok lo elitum school lake kaita sapha binengi lapen nili ha ke cheng pen not anta school ke sapha biwer lake kenangso atege elitum chini elitum theglong girja hem mondir hem lapen kapre kardoma hem heke monira tu pangthir h b seta ningduk alam penangan school ke pangthir te lapen kai kita jasimet ke non lockdown period of hood habit chodelo ingram thip asonsi penangan school apan theglong lake ningduk alam athege nili isi areng ke lopen ki polam isi nili ke proidu lake laheno cleanliness is next to godliness atheke pangthir et pen dolote arnam pentewok pik ason elitu lasi laso alam nili ningalut ke kroy pen ajok nili no hogle doseta nili school seta nili methang hem seta nili kaita pangthiret ki bijia pansi bori lapen pini jasemet lahe school pangthiret ki bi thek pen apot CYA pen nili pan aman ki pen apota nili chorok pa piglo kado Pirthe adang long corona avur ki plup ajok Sorkar atum pen mari karbing lo autonomous council CM turam ronghang pen kibin khat pon ateng si ki dugdet arat tom phan ake joy pen sangron pon bom lo lason thak si pai ni pa engkoi ra ke thom arni lakha engkoi ra chok durbaguri MSc consensi parlopon thijok langso sarthe ingti LP school along stami ki dugdet arat atuma phant forest board a chairman mate local MSc restock bi ahin pen kibin khat pon ateng si dai thorlims atum pen ki dugdet arat atum phan ake joy pen sang keron pon lapen la susang kachudeng dun arat atum pen stami MSc research stock bi abhant kachuru lapen kurwang tu pajurpon han boka pen Robinson killing Karbi Longri Abirta Turolo alang lini litum kan aprang ke nilitum chunam na yin suka hini guna tame suka ke thom na min chunam na tame non lali tum dor bagorian disi haidek ten ke nilitum sang nangron setani tum poisa kinang nelo tijo tum lok sini tum nangron ko na turolo bangke si ni ne somar pen nilitum do setane nili gesang kar pe ateng pen kaita long Lin antong long lu nen tenang itu mahem tun ke den thong kya lin thong ke pang pang pine lin ni la puson la kiro na tung than du ma han the nili pan ke non puta than the di han the to chero lo ta nilitum hop ta long no hop ta long long di la bakso kilong batai tin sa minang litum aphan masap utak ke than puge ave che thek ilong le ke thek long le baba ke la CMDC phan tame nilia ka choro pilo la pena par tame daksang kipi atom phan tame nilia ka choro pilo la si labangso ke than kavidia pena podra ta tum phan kanghon kang yin so pena posi nilika dak ke wana tum phan tame nilia ka choro pidam lo